Рашәарамза 10 рзы Казан имҩаԥысуаз «Ҳԥеиԥш ашьақәыргылара» ҳәа хьӡыс измаз аҵарадырра аминистрцәа аҩбатәи жәларбжьаратәи рфорум иалахәыз 100-ҩык инарзынаԥшуа аҳәаанырцәынтәи асасцәа 18-ҩык аминистрцәа рхыԥхьаӡараҿы дыҟан Аԥсны аҵара министр Инал Габлиа. Аиԥылара хықәкы хадас иаман ауаҩы иҵарадырраҿы, иааӡараҿы аҿыц хырхарҭақәа рыҿиашьа азнеира. Афорум аҳәаақәа ирҭагӡаны аминистрцәа ирылацәажәеит ашколқәа рынӡатәи аҵара, иԥсабаратәым аинтеллект аҵара система алагалара уҳәа ишьҭыхыз атемақәа рацәан. Ҳалацәажәеит арҵагатә литература, уигьы ижәдыруеит, хышықәса рыҩныҵҟа 228 000 цыра ааҳгеит аҵара министрра рыцхыраарала. Ҽазнык иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп Урыстәылатәи анапхгара, убри ҳзы хҭыс духеит. Арҵаҩцәа рквалификациа аизырҳара ҳалацәажәеит. Афбатәи жәларбжьаратәи ашкол ашықәс арҵаҩы мҩаԥаҳгоит ақалақь Пицунда. Август азы аҵара министр ахаҭарнакцәа ҳзаауеит, даргьы адгылара ҟарҵоит, ижәдыруеит уи аицлабра амҽхак шыҭбаау, убарҭ аиааира зго есышықәса ушьҭа ааԥхьара рымоуп, сынтәагьы аӡынгьы мҩаԥаҳгахьеит, аԥхынгьы убри аҩыза апроект ҽазнык иҿаҳкаауеит. Инал Габлиа имҩаԥигаз апресс-конференциаҿы убасгьы иҳәеит, Урыстәылатәи рколлегацәеи дареи рыбзоурала рашәарамза 27 инаркны ҩымчыбжьа ирылагӡаны Очамчыратәи ашкол-интернат аҿы аусура ишалагаз ргәабзиара ахьдырӷәӷәо ахәыҷтәы ԥсшьарҭа. Уи рхы аладырхәыр рылшоит Аԥсны араионқәа рҟынтәи аҵараҿы зхы бзианы иаазырԥшыз, ааӡара зныԥшыз аиҳабыратә классқәа рҵаҩцәа. Ҩымчыбжьа ирылагӡаны аусура рулоит ҩ-сменак ала. Зныкала ирыдыркылоит 100-ҩык ахәыҷқәа. Хәыда-ԥсада рыфатә-рыжәтә рыла еиқәдыршәоит, еиҿкаахоит еиуеиԥшым аҵарадырратә программақәа. Еиуеиԥшым асеминарқәа, арҵаҩцәа алекциақәа ирыԥхьалоит, нас гәыԥ-гәыԥла иҟарҵаша рацәахоит. Амшын аҿы аӡысра ҳәа уҳәап, аныҟәарақәа уҳәа, аицлабрақәа уҳәа, убас иҵегьы ҳгәы иҭоуп ахәыҷқәа аетнопарк ахь ргара. Ааԥхьара рыҭоуп Урыстәылатәи аспециалистцәа, арҵаҩцәа, ааӡаҩцәа. Вожатый захьӡу, ԥышәа бзиа змоу, иаҳҳәап, Анапа ирымоуп Урыстәылатәи ацентр, ахәыҷтәы центр «Смена», уаантәи аспециалистцәа ҟалоит. Апрограмма ҵакыс иамоуп аминистррақәа еиуеиԥшым ишҳамоу еиԥш, даргьы рыҩныҵҟа еиҿыркаауеит, иаҳҳәап, акультура министрра, дара адҵақәак роуеит, иаҳҳәап, аинформациа азы аминистрра хазы иҟалоит. Убас убри аҩыза апрограмма ҳадыргалеит, ҳаргьы ҳақәшаҳаҭхеит, избанзар ахәыҷы еиликаароуп аҳәынҭқарра аус шауа, аҳәынҭқарра шышьақәгылоу. Еиуеиԥшым ҳколлегацәа ираҳҳәахьеит, ацхыраара ҳарҭоит, иҷыдоу аҭагылазаашьақәа рминистр ахылаԥшра ҟарҵоит, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр ахылаԥшра ҟарҵоит, Очамчыра араион ахадара, убас зегь ҳаицхырааны убри азы аус наҳагӡоит. Инал Габлиа убасгьы иҳәеит, атәыла ахада Аслан Бжьаниа идҵала иаарласны Аԥсны ашколқәа аспорттә тәқәа рыла ишеиқәыршәахо, иалхуп дара ахьдыргыло аҭыԥқәа, иааргахьеит аспорттә маругақәа рыхәҭак. Комиссиагьы ахәаԥшуеит, аргылаҩцәа рус иацклаԥшуеит. Нас уи ашьҭахь иҵегьы хыхь ишысҳәаз еиԥш ааԥхьара рымоуп аспортсменцәа, алҵшәа бзиақәа аазырԥшхьоу ачемпионцәа, аолимпиатә чемпионцәа, адунеи зегьы ачемпионцәа, убырҭгьы ҳзаауеит Урыстәылантәи, Аԥснынтәи аспортсменцәа ааԥхьара раҳҭоит, ахәыҷқәа ирбарц, ҿырԥшыгас иҟаларц дара рзы. Насгьы аспорт аганахь адагьы иҳаӡбеит ахәыҷқәа ркрыфара шеиҿкаатәу, агәабзиаразы иухәо афатә ашкол аҩнуҵҟа азы иҟаҵатәу, убригьы азҵаарақәа, амастер-классқәа ҳасабала Урыстәылантәи аспециалистцәагьы ҳзаарауеит, иаҳҭахуп иаҳдырбарц, абри афатә иашаны ишыҟаҵатәу, ахәыҷы игәабзиара иацлартә еиԥш, иԥырхагамхартә еиԥш. Аԥсны аҵара аминистрра иалшо зегь ҟанаҵоит изызҳауа абиԥара рыԥсҭазаараҿы иахьынӡауала аҵара асистема аларҵәара. Нала Чхьынџьариа-ԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.